Otro punto fundamental, importantísimo, ku nos no por lubidá, ta e Plan Nashonal di Prevenshon. E Plan Nashonal di Prevenshon ta un lucha ku nos tur mester ta aware di dje. Nos tin sifranan rèkòrt di diabetes na nivel di mundu. Nos tin sifranan rèkòrt di problemanan di tenshon haltu. Nos tin sifranan rèkòrt di loke nan ta yama e non-communicable diseases, sí, òf e NCDs. Esaki ta algu ku nos mester pone atenshon na dje. Seguramente e pandemia di Covid por a pone tur hende riba tenchi ora nos ta kumsa wak kon nèt e hendenan ki ta esunnan mas vulnerable òf esunnan mas ku ta wòrdu afektá dor di Covid 19 ku ta end up finalmente den un situashon di intensive care ku ta un situashon desfavorable no solamente dor di Covid. E solo hecho di ta den un intensive care a kaba ku tubo, e posibel infekshonnan ku bo por haya, etcetera. Tur esei ta kompliká un mas full e maneho di e pashènt. So esaki seguramente a habri wowo den komunidat i bisa, "Ey, nos mester kumsa kuida kon nos ta kome, mi mester kumsa kuida mi mes, preshon no por ta deskontrolá, e suku no por ta deskontrolá." Esaki finalmente ta bai ta algo hopi bunita, si. Covid-19 a trese algo bunita tambe, ku ta observá kon si nos por. Pasobra promé ku Covid, bo ta wak ku hopi departamentonan no ke kambia. Nan ke sigui na mesun rumbo i nan no ke kambia. Bo ta pidi nan kon nos ta bai hasi e posibel. No, nos no por hasi e posibel. Esaki ta, esaki no, asina aki nos ta bin ta hasi e kona, asina aki ta bin. Bo sa ripará kon Covid por a mobilisá hende den tur departamento den un solo direkshon, ku ta contact tracing, ku ta kuida unda tur e hendenan ki ta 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 si nan ta kumpliendo ku regla, si nan no ta kumpliendo ku regla, bai supermerkado, wak si di bèrdat e hendenan ta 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 manteniendo e reglanan den diferente lugá. Bo ta wak kon full vários departamento a uni bin hunto pa logra pusha un idea dilanti. Sí. Mi ta spera ku nos por a siña di esaki, di Covid 19, anto manera nos kumsa sali fei Covid, kumsa drenta den loke ta e Plan Nashonal di Prevenshon. Un plan unda nos por tin mayoria di nos hendenan kontrolá, preshon arterial kontrolá, kosnan básiko kontrolá. Hopi hende bisa, sí, pero ken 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 bo ta bai usa? Nos tin hopi médikonan di region, sí. Hopi nan a haya oportunidat pa ta zaalarts na HOH òf na IMSAN òf ta hasiendo diferente otro kos, pero na finalidat e idea ta pa por habri esaki i duna nan e oportunidat di hasi loke nan a studia p'e, sí, ku ta un kampo di medisina ku ta hopi bunita, ku ta parti di medisina preventivo. Esaki tambe finalmente, mi no ta bisa ku gobièrnu no a traha den direkshon, gobièrnu a traha den direkshon. Nan a hasta aserká World Health Organization pa esaki. Nos tabata ku e pandemia mes por a desviá un tiki dor di e urgensia internashonal di loke ta COVID-19. I esei ta reforsá mas aún ku nos mester ta hopi mas pendiente di nos mesun kosnan den nos pais. Sí? Mi no ta kere ku pensa ku World Health Organization ta bai bin drecha e situashon di non-communicable disease na Aruba. Mi ta kere ku nos mes mester pone nos profeshonalnan den akshon i akapará esaki. I awor esaki ta organisá, ora nos tin un bon plan, unda nos por mustra stadístikamente ku di bèrdat e pueblo a benefisiá di e plan, e ora mi ta kere ku ta un bon momento pa bai aserká WHO, kisas pa fondo, pa bisa, "Wak e plan bunita ku nos a traha na Aruba, wak kon e ta trahando, bo ke yuda nos den dje, bo ke invertí den dje?" Sí? Pero mi ta kere ku promé ku esei mester bin un mester mustra nan realmente, bisa wak kon nos a organisá, wak kiko nos ta hasiendo, publiká e datonan. Pasobra esei ta algu ku mi ta kere awor e gobièrnu aktual ta poniendo hopi mas atenshon den dje, ku ta digitalisashon di tur loke ta kosnan di gobièrnu. Pone énfasis den database, pone énfasis den rekolekshon di data. Bo ta wak Minister di Salud a hasi un tremendo trabou pa ku e health app. E health app ta klave, klave pa turismo, klave pa salubridat. Tur hende ta kana ku nan selular. Tur hende por ta mas o menos informa, controla via nan health app. So esey ta un idea briyante. Manera con nan a handle esey en conhunto cu DVG y tambe un team di DVG cu a haci un tremendo trabou. Ami tin oportunidad di por biaha, wak e team DVG semper cu un sonrisa, semper willing pa yuda. Es mas, nan mes ta wak bo ta distrai den unda bo ta piki bo maleta, nan mes ta guia bo. "Meneer, sorry, mi por yuda cu algo? Bo a registra bo mes den health app caba, bo ta bay pasa den sistema, pasa aki nan, haci otro." Hopi proactivo, fantastico, fenomenal. E ta un modelo cu nos como Aruba ta hopi orguyoso di dje. Nos ta orguyoso tambe cu nos tin hende capas pa organisa esaki den tempo limita. Definitivamente algo positivo, positivo pa Aruba.